gdzie są marakasy? Marakasy. Brawo! A gdzie jest trąbka? Trąbka. Ślicznie! A gdzie jest bębenek? Bęben. Ślicznie! A gdzie jest gitara? Gitara. A marakasy? Marakasy. Pięknie! A gdzie jest pianino? Fortepian? Pianino. Pięknie! A gdzie jest owca? Sowa. To sowa. A gdzie jest owieczka? Gdzie jest owca? Owca. Jest! A gdzie jest ryba? Ryba. A gdzie jest lew? Lew. Pięknie. A gdzie jest pszczoła? Pszczoła. Robi miód. Pszczoła robi miód. A gdzie jest sowa? Sowa śpi w czasie dnia. Pięknie. Ślicznie. A gdzie jest czerwony kolor? English. Tak, we fladze Polski też jest. To jest żółty. Polski. English. Polski. English.